Hambai jotono happy Christmas ni joto takhuk tei bukhuk sorokno happy Christmas ni hamjakma tei kha kuphur jotono yafaro. Hingke takhuk tei bukhuk song ang tini norong bagui video tui phaimani hingke happy Christmas ni salno tui se tini norok bai kisisa koklam salainani bagui o video norong bagui tui phaio. Hingke takhuk tei bukhuk song norok o video no full and simple paithak jora ekdom bwkhariui naibai jadi video no skip ta khaidi tei tomungno norok ani o channel no subscribe khlai ko hingkeba norok subscribe kaisa khaidi bai jadi tei o video no naithok haikeba like kaisa diui ribai jadi hingke phaidi takhuk tei bukhuk song ang tini norok no o happy Christmas salno bo jaga o bisi palai jaka tei bo thaio bisi belai kheno happy Christmas o salno haikeba o panda no kaham naithok hodom todom khai khlaijaka phaidi ang tini norok no kaisa kai o video ni bisingtui A to Z phunungnai haike norok naitongdi fulan simi paithak jora o video no hingke swng tabu fulano nainani phaidi khumulwng thaio khristoni takhuk tei bukhuk songrok borok bahai ke Christmas salno pala laikha tei khla laikha tei aroni takhuk tei bukhuk song busuk ke Christmas salno yasagui khatong khajak borok amsike tongtotok chatotok hamjakmung bisingtui ke borok pala laikha phaidi Abono swng puila swkang nailaigrana. Tabuk phaidi Durjoy nagar Agartalani aroni khristoni takhuk tei bukhuk song borok happy Christmas no borok bo bahai ke yasalakha tei bahai ke tongtholakha phaidi a Durjoy nagar Agartalani joto khristoni takhuk tei bukhuk song borok busukai tongtholakha tei busukai khatong khajake borok jisu Krishno yasaklakha tei Christmas panda no borok khlalakha phaidi Abono swng tabu kisisa nailai. Jisu
buksong norok nukbai khana Khumulwng thaini bai Durjoy nagar Agartalani khristoni takhuk tei buksong borok amsike happy Christmas salno borok palai joto bai joto hamjaklai tei joto bai joto borok kwrwnglai tei joto bai joto kha kuphur bai khe borok amsike happy Christmas salno borok palai tei khwlalai takhuk tei buksong borok hamjakmung kubulung twilai tei joto bai joto nakar lai joto bai joto ekdom kha manjulai borok tini amsike tongtotok chathotok ke borok happy Christmas salno borok ekdom khatung khajani bisingtike borok naithotok ke palalaimani no norok nukbai khana hingke ang norok no o video ni paithakni bisingo sanani muchungo o hayung ha kotor sakao kwbangma dopha tongo tei kwbangma jati tongo dal bidal dopha haikhe dal bidal borok tongo phiaba jan jani dormo alada alada wngwi mano takhuk tei buksong hingke oboni bagui no chwng jan jani dormo alada phano wngthung ba khapi phung tongthung ba khapia phunu wngwi tongthung chwng jotoni dormo no chwng hamya hinani kok kwrwi tei jotoni dormo rok no chwng sejana bo kok kwrwi takhuk tei buksong hingke omono ang kaisa norok no o video ni bisingtwi sanani muchungo baksa baksa chini borok rok wngthung tei o hayung ha sakani borok rok phano wngthung tini dormo jati hinwi kwbangma no chwng salaima rok hinlaima rok chwng khwnawi tongo hingke omoya takhuk tei buksong dormo abo jan jani dormo wngwi mano haidibak hingke aboni bagui no dormo no twiwi tei dormo no sejalaiwi dormo no hamya salaiwi chwng omo hai satai kwrwi tei omo hai ninda haikhe chwng bwkhao hamya uansuktai kwrwi hingke obono kaisa ang norong thani o video ni bisingtwi jotono no kwcharmung tei jotono no kobokmung.